Тӗп мероприятисем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртрӗҫ. Ҫанталӑк пӗлӗтлӗ те ҫумӑрлӑ пулнине пӑхмасӑр парада халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем пин-пин ҫынпа тулчӗ. Ватти-вӗттипе ҫамрӑксем, хула ҫыннисемпе хӑнасем. Чӑваш халӑхне Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламласа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ сунчӗ. Пуҫтарӑннисемшӗн кӗтнӗ самант – ҫар парачӗ. Хӗрлӗ тӳремре ҫар офицерӗсем, полици ӗҫченӗсем, ҫӑлавҫӑсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӗҫ-пӑшалран пуҫласа паянхи ҫар техники таранах курма май пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи мухтавлӑ Т-34 танк, «Катюша» ракета комплексӗ, артиллери хатӗрӗсем, паян ҫарта усӑ куракан ҫӑмӑл автомобильпе бронетехника. Юланутҫӑ казаксем кӑтартакан ӑсталӑх сывлӑшра тӗрлӗрен ялавсемпе ярӑнса анакан парашютсен хӑюлӑхӗ те ҫынсене тӗлӗнтерет. Ҫӗнтерӳшӗн пӗрисем фронтра, теприсем тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ тӑнӑскерсем ҫитӗнекен ӑрушӑн яланах тӗслӗх пулӗҫ. Чӑваш Енрен 200 ытла пин ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫурри ҫеҫ тӑван киле таврӑннӑ. Кашни ҫемье тенӗ пекех ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Ҫак кун вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асра тытса вӗсен тӑванӗсем «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнчӗҫ. Хулан тӗп урамӗпе вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утса аслашшӗпе асламӑшне, кукашшӗпе кукамӑшне манманнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак акцие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫулленех хутшӑнать. Хальхинче те вӑл ҫемйипе ашшӗн тата аслашшӗн сӑнӳкерчӗкӗсемпе утӑма хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров, Расиль Мухаметов, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев, Олег Якимов.